Pues hola chicos y chicas, hoy estoy en un nuevo video. Hoy vamos a hacer tipos de personas comiendo. El que come lento. Hija, ya pasaste ese bocado. Ahí voy. Hija, pásate ese otro bocado. Se comen rápido para alcanzar a su mamá. Hija, despacio. Los que nunca comen. Hija, ¿qué quieres comer? Nada más, no tengo hambre. Ok. Y los que siempre quieren comer lo mismo. Hijo, ¿qué quieres comer lo mismo que ayer, mamá? ¿No estás aburrida de comer eso? ¿No? Y eso es todo por hoy. Nos vemos en un próximo video y nunca se olviden de sonreír. Hasta pronto.